Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali bersama saya di channelnya Kang Didin. Buat kalian yang baru bergabung, kalian bisa subscribe dulu ya guys, di bawah ini ya guys. Untuk video konten kali ini saya akan memberikan tips bagaimana cara mengobati ayam yang ngorok, terutama buat para pemula. Nah, untuk para pemula sendiri, kalian harus mengetahuinya beberapa hal kenapa ayam kalian kok bisa sampai ngorok. Nah, jadi penyebabnya itu bisa dikarenakan oleh faktor cuaca, kalau enggak perawatan dari kalian sendiri. Nah, untuk cara itu di sini saya menyarankan memberikan tips yang saya ketahui dan yang udah pernah saya lakukan sendiri, yaitu mengobati ayam yang ngorok dengan menggunakan bawang putih dan 1 gelas air panas. Kan bagaimana sih cara menggunakannya? Nah, kalian cukup melihat video yang saya buat ini sekitar 2 hari yang lalu ya guys. Nah, kalian bisa simak nih videonya nih. Nah, ini ayam jarak saya sekitar 2 hari yang lalu ya guys. Untuk mukanya juga udah kelihatan pucat dan dari tenaganya juga kelihatan kayak yang lemes gitu ya guys ya. Nah, untuk bagaimana cara membuat ramuannya, ikuti terus ya guys ya. Nah, ini dia cara membuatnya. Oke guys, kita lihat di sini saya menggunakan parudan dan bawang putih beserta ini untuk alasnya ya. Kita menggunakan mangkuk plastik. Nah, sebenarnya tahapannya itu ada juga yang dibubuhkan dengan cara diulek juga bisa guys, tapi saya di sini melembutkannya dengan cara menggunakan parut. Nah, gimana caranya? Ikuti terus ya guys. Yang pertama kita bikin lembut dulu si bawang putihnya tuh. Nah, ini bawang putih yang setelah dilembutkan ya guys ya. Ini hasilnya. Nah, setelah ini di sini saya menyiapkan 1 gelas air panas yang sudah mendidih. Ingat ya guys, yang mendidih. Buat apa gunanya? Yaitu biar cepat penuaian ke dalam si bawang putihnya tuh. Kita campurkan di sini. Untuk airnya kalian bisa mengatur sendiri. Kita atur secara perlahan-lahan sampai si airnya tuh berubah warna menjadi keputih kuning-kuningan ya guys. Ya, kita tunggu. Setelah diaduk, di sini saya sudah menyiapkan 1 botol aqua yang udah saya ini sendiri ya guys, udah saya ubah sendiri ya. Nah, di sini baru kita tuangkan. Nah, ini hasilnya ya guys. Jadi si bawang putih yang tadi itu bercampur dengan air panas. Nah, si air panasnya tuh ditunggu sampai airnya sampai dingin dulu. Biar apa? Biar sarinya nanti sari-sari yang ada di bawang putihnya itu bisa bercampur. Baru deh setelah dingin kita bisa ngasihin ke si jagoan kita, si ayam itu ya. Ikuti terus channelnya ya guys ya. Habis ini kita langsung ke ayamnya. Nah, ini ya contoh ayam saya, ayam jalak yang sedang ngorok. Ini keadaan ayam belum sehat dikarenakan masih ngorok atau CRD. Nah, oke. Di sini saya udah nyiapin ramuan hasil tadi kita bikin sendiri ya. Saya bikin sendiri. Ini bawang putih dengan air panas yang udah dihaluskan dan udah dingin juga. Langsung aja kita ke tahapan selanjutnya, yaitu tinggal memasukkan air ini ke si jagur. Nah, lihat, jangan dipaksa juga ya guys ya. Tentunya perlahan-lahan kasih dia sampai nyaman dulu si ayamnya, baru kita masukkan. Kalau dia udah ngerasa nyaman, baru kita masukkan ya, secara perlahan-lahan.
kasih ke kandang lembaran, tapi kita langsung masukin lagi ke dalam box ayam ya yang udah kita siapkan, yaitu kayak di kandang ya kan. Untuk kandangnya sendiri jangan sampai berdekatan dengan kandang yang lain, dikarenakan apa, takutnya si ayam yang ngorok ini nyebar ke yang lain gitu ya guys ya. Nah setelah ini nanti tinggal tunggu hasilnya. Pokoknya sehari itu tahapannya 1 sampai 2 kali lah, tergantung waktu kalian, diatur aja buat ngasih ramuannya. Nah, dan kita tunggu hasilnya ya guys ya. Untuk selanjutnya tunggu hari esok berarti ya guys. Nah, ini ayam jarak saya ya guys, setelah 2 hari diobatin pakai ramuan yang kemarin-kemarin kita buat, udah kelihatan mukanya merah lagi. Kemudian dilihat dari tenaganya juga udah mulai kembali fit, tuh kan udah mulai mau sehat lagi guys. Oke guys, bagaimana dengan tips yang saya berikan? Cukup simpel kan guys. Jadi intinya kita bisa memanfaatkan bahan-bahan yang ada di lingkungan kita untuk menjadikan ramuan sekaligus untuk mengobati jagoan ayam kita sendiri. Oke guys, untuk video konten kali ini mungkin dari saya cukup segitu aja. Dan buat kalian yang belum subscribe, kalian bisa subscribe-nya tetap ya di bawah ini ya guys ya. Dan jika kalian ingin memberikan saran atau kritik, silahkan. Saya tunggu kritik dan saran dari kalian, karena dengan kritikan kalian itu bisa menjadi modal buat saya membangun konten-konten yang lebih baik dan kreatif ke depannya ya guys ya. Oke, mungkin dari saya cukup segitu aja guys. Saya Kang Didin izin pamit, tetap salam satu hobi guys.